kakav je vaš odnos prema odrednici izbjeglica? Pa ne znam do koje mere je zaista taj termin izbjeglica uvek i u svakom momentu za sve izbjeglice prihvatljiv. Čini mi se da je se kod mene činjenica je da sam izbjeglica, ali da sam taj termin izbjeglica malo napravio neku nadgradnju. Naime, u izbjeglištvu imam dosta iskustva. Prvi put sam bio izbjeglica 1941. godine, kada sam iz Hrvatske, iz Karlovca, svog rodnog grada, morao da bežim u Beograd. I verovao sam i tada, i 1941. i 1944. kada je Beograd oslobođen, i 1945. kada je rat završen, da je to nešto čega ćemo se samo možda sećati sa nekom tugom. Međutim, imao sam nesreću, a možda i sreću, da 1992. godine ponovo budem izbjeglica, tako da ja mislim da više nisam izbjeglica, ja mislim da sam sada nomad, koji se seli iz jednog kraja Jugoslavije u drugi kraj u zavisnosti od političke ili ne znam kakve druge situacije na koju ja ni u kom slučaju ne mogu da utičem. Mislim da su stvari mi koji se zovemo izbjeglici, da smo mi ljudi koji smo nijotkud i koji gde god da boravimo privremeno. A to nije samo okolnost u ovom ratu koji smo doživjeli, u Drugom svjetskom ratu i ovom koji je još uvek u toku, nego da nas to prati barem nekoliko vekova. Jer i moji koji su došli u Liku i u Kordun, i oni su tamo izbjegli. Prema tome, takva nam je sudbina da bežimo, prema tome to više nije bežanje, nego to je nomadstvo. Vi ste izgubili Sarajevo. Šta ste sa njim izgubili? Kao čovjek i kao stvaralac. Izgubio sam tamo posljednjih 37 godina života koliko sam živeo u Sarajevu. Najveći deo svog života sam živeo u Sarajevu. Izgubio sam prijatelje. Izgubio sam onu divnu sredinu u kojoj, u društvu u kojem sam se ja kretao, nikad se nije ni mislilo, ni znalo, ni pitalo ko je ko, nego kakav je ko. Izgubio sam divne ljude, jednu divnu sredinu u kojoj se stvaralo, u kome sam proveo verovatno najlepši deo svog života. Izgubio sam veći deo ili najveći deo onoga što sam 40 godina svog kompozitorskog stvaralaštva radio. Nemam svojih nota, svojih dela, nemam čak ni onih koje nisu još nikad izvođene, nemam svog trećeg klavirskog koncerta koje sam završio 2-3 dana pred odlazak iz Sarajeva. Ostao je na klaviru i da apsurd bude još veći, taj treći klavirski koncert moj zove se Autoportret. Nemam ni autoportreta više. Čak nemam ni portreta koji je jedan slikar slikao. Nemam 4 moja celovečernja baleta u koje sam uložio najveći deo svog života. Nemam ni prvu ni drugu simfoniju. Nemam onoliku literaturu. Je li to sve nenadoknadivo više? Pa, nenadoknadivo je. Ja bih možda mogao da pokušam da to rekomponujem, a to ne može biti to. Jer vreme, uslovi, raspoloženje, stanje u kome sam bio kada sam stvarao delo pre 10, 15 ili ne znam koliko godina, ja u to stanje ne mogu više doći. Ja se bojim da bi to delovalo kao neke podgrejane kompozicije, kao nešto što bi bilo falš, što nije... Ne bi bile više ta dela. Druga je stvar ako bi ja pristupio da to delo popravim, izmenim i tako dalje, doteram, jer u svakom delu ima poneki delova koji se čovjek može
kojima se danas ne slaže. Ali raditi iz početka, balet Satanu, stvoriti atmosferu stvaralačku, između mene, između Stavka Pervara, između Veselina Badrova, ili šta ja znam, sa scenografom, sa Afanom Ramićem i tako dalje. To je nemoguće. Ja tu atmosferu više nemam. Ja to je nešto čega se sećam sa setom. Ali stvaralački tako ja više ne mogu da postupim. Jedino ako ima dobrih ljudi da su nešto sačuvali, da se to možda negde nađe. Mislim, ostaje mi da se nadam da negde nešto od toga ima. Znači, ne računam ono sve što se sa 10 prstiju steklo i izgubilo, bilo pa prošlo, to se sve može nadoknaditi. Ali se ne može nadoknaditi, ja ne mogu nadoknadim tih 40 godina mog stvaralaštva, ne mogu da nadoknadim prijatelj ili prijateljstvo ne nastaje preko noći i ne mogu da verujem da moji prijatelji, moji drugovi sada ovog trenutka misle drugčije nego što ja mislim. Ja verujem tim ljudima, ja verujem u te ljude i nadam se da ćemo se sresti kad tad. U ratu se radi. U ratu se stvara. Ne mora uvek to stvaranje da bude ono konkretno stvaranje, pisanje nota. Ali se stvara. Ja pišem i notu. Komponujem i dalje jer to je sastavni deo mog života. Kao što moram da živim dok živim, tako isto moram i da radim i da stvaram. Naravno, manje po obimu nego što sam u normalnim uslovima radio, ali imam zaista veliku potrebu za stvaranjem i pored svega toga što nema uslova. Uslovi u stvari za stvaralaštvo nisu neophodni. Oni uslovi idealni kako ih mi to zamišljamo. Uslovi za stvaralaštvo su to što čovjek živi, što je živ, što misli, što učestvuje u ovom svakodnevnom životu. I ranije ste imali kontakt sa Crnom Gorom. Sada ste tu u novim uslovima. Pa, moj kontakt počinje početkom moga života. Ja nisam verovatno imao ni mjesec dana kada sam stupio na tle u Bar, gdje sam živeo jedan period, zatim u Kotor. A kako je moj otac bio prerata oficir, to smo se selili često iz mjesta u mjesto i tako da smo prošli još, posle Bara i Kotora, još po nekim mjestima smo bili. A kasnije? Kasnije sam bio na drugi način vezan za Crnu Goru i porodičnim vezama i nečim što sam nekako sve ovo i Crnu Goru, a i sve krajeve ove nekadašnje Jugoslavije smatrao svojom zemljom, svojom domovinom. Bio sam na nju ponosan. Sada neke delove ove zemlje nemam pravo da budem ponosan više, ali vezan sam bio kroz svoje stvaralaštvo. Moja prva kompozicija, apsolutno prva koju sam napisao, vokalna kompozicija, to je Lovćenu. Ja sam je nazvao Oda Lovćenu, ali kod Njegoša je to Lovćenu. Za mešoviti hor, to je još sam kao gimnazijalac napisao. I kroz moje dalje stvaralaštvo sam uvijek bio konstantno na neki način vezan za Crnu Goru ili da budem konkretni više za Njegoša. Jer sam dosta radio tu i sada se vjerovatno zatvara krug gdje sam prohodao, gdje sam počeo svoje prve dane, vjerovatno se tu završava igrom sudbine i nekakav životni i stvaralački i životni krug. Tu ste i na akademiji, kao što ste i prije rata isto gostovali. Ovdje ja radim 10 godina i više na ovoj akademiji. Ranije sam dolazio ovdje, putovao, sarađivao, sada sam ovdje stalno i svoj stvaralački
opus ovdje zaokružujem time što svoje iskustvo kompozitorsko prenosim na studente kojima predajem kompoziciju ovdje i nastavljam svoj život kroz njih. Da se još jednom vratimo Sarajevu, ratu i vašoj kompoziciji. Tužnim pesmama.